breaking news sika December ngoku pastors kunzima ngokuthi abefundisi bebehleli imeeting izolo yo clean ibhanka kaloku ngoku izishumi ziyenyuka ngokuza u20% kuDecember kanjani kaloku ibe izishumi ziphinde ngoku zibe ngu20% bazishumi abafuni bonus kuthiwa beclean ibhanka ngoku kuthiwa yonke imali ekuwe yityefondini because ininzi ezayo twacaphuka nawo amagqwele athi hayi nathi masifake yethu amagqwele nawo afake yawo imeeting athi hayi madoda kuthiwa amagqwele currently umntu oye kuwo awayithethe enye into athi fondini imeko okuyo awuzuyigqiba iveki ungekafi ingani ngokukhawulezisa ubhatala uba ngaba uzayigqiba iveki le nto ikuleqayo ungekayi-atheki uzawufa kwenzela uba abantu bakhawuleze kuDisemba ngoku njengoba kuDisemba ngoku yintoni mani uThixo noSathane bangake baphula irekhodi nje bakhe bavane kulo December ubone bezibhanka nalamazwi babazawuthi bazawulamba abantu kabeni pinto uThixo noSathane baxolelana akho nto ngoku uzawunida amaqwele akho nto izawunida mfundisi amajita axolelene and ndifune xexolelene pastor ndifune xexolelene laa nto ayibhale phaa esibhakabhakeni angaxeleli mntu because uyayazi kaloku ininzi i-cheating eSouth Africa ngangayithethi kwi-announcement ebhalwe and ibhalwe nguSathane ubukho mna noThixo currently sibona ngasonye siyapho kanti okay ndibambile molweni sihlobo zam ninomoya nina niyawuphikisa ora nomameli xa uzohlola kaloku iza nebrand uze nesayida uze nesnefu uze newulu uze namakhandlela uze nenkukhu ephilayo egqibuzeni imali ohlola sanufuna nina usityisa uDisemba wethu kakubi sanufuna usityisa niyayibona ngoku uDisemba usemnyango but funeke siwubone like umhlola because siyayazi kaloku niyayazi abamakhulu basemakhaya nezantu ngoku umhlola funeka siwubone wonke like kawuze nesayida andinangawuboni umhlola zihlobo zam like ngoku funeka simazi noSathana ozawudibana naye ezilalini niyayazi mosimeko yenu yasemakhaya so guys please sanushiya utywala kaniyohlola okanye kanizohlola kum ngizokwazi umhlola ndikhawuleze ndiwubone camakho